Le violon plie sous les caprices de Paganini. Précoce, Paganini était déjà capricieux quand il était tout petit. Parfois, dans le refrain d'une sonate de Schubert, comme un air de Chopin. La détresse joyeuse, Schubert, dans le voyage d'hiver. Nos corps s'allègent quand une sonate de Chopin nous prend par la main. Tous les nocturnes de Chopin sont les perles d'un collier d'étoiles. Sonate, sonne la musique, le cœur de Chopin qui nous manque en haut de la trajectoire d'une douce balançoire. Débonnaire et beau, le postillon de Longjumeau d'Alfred Adam. Dans le Stabat Mater de Rossini, chanté par Pavarotti, Cujus animam, trop jubilatoire mais tellement beau. Dans sa symphonie fantastique, Berlioz sentimental emmène sa belle au bal. Le festival Berlioz rafraîchit les nuits d'été de la Côte Saint-André. Fier, ombrageux, incompris, grandiose, Hector Berlioz. Dans les nuits d'été, Berlioz fait chanter par des femmes les tourments des hommes. Les rythmes de Bizet agitent la cape de couleur de son toréador. Le chant de Wagner est plus près des cieux que de la terre. Proches et rivaux, Berlioz et Wagner, comme des frères. La chevauchée des Valkyries de Wagner fait trembler toute la terre. Offenbach furieusement colporte les cancans de la vie parisienne. Offenbach se déchaîne dans la vie parisienne. Déjà les années folles. La Barcarolle des contes d'Hoffmann. La Barcarolle. Bydřich Smetana fait une parade tchèque avec les eaux de sa Moldau. Brindisi, Verdi, le destin, le vin et la vie. Dans la symphonie espagnole, Lalo promène le taureau dans toute l'arène. Moussorgski, debout en contemplation, promène son regard sur les tableaux d'une exposition. La musique de Tchaïkovski enchante notre ouïe en dansant devant nos yeux. Lalo et Chabrier, l'Espagne comme vous la voulez. C'est la bourrée qui nourrit la musique de Chabrier. Par la symphonie du Nouveau Monde, Dvorak, Christophe Colomb de la musique.